Il était une fois, dans un petit village entouré de collines verdoyantes et de champs dorés, une petite fille nommée Lina. Elle avait 10 ans, des cheveux noirs en cascade et des yeux curieux qui semblaient toujours chercher des merveilles cachées. Lina vivait avec ses grands-parents dans une maison modeste faite de pierres grises. Son village, bien que paisible, était empreint de mystères et de vieilles légendes transmises de génération en génération. L'une des plus célèbres était celle du lac des Étoiles, un petit plan d'eau caché dans la forêt voisine. On racontait que chaque nuit de pleine lune, le lac s'illuminait comme si des étoiles y étaient tombées, et qu'il exauçait le vœu de ceux qui avaient le courage de le trouver point un soir. Alors que la pleine lune montait haut dans le ciel, Lina décida qu'elle irait voir ce lac par elle-même. Elle enfila son manteau, prit une petite lanterne que son grand-père avait réparée, et s'aventura dans la forêt silencieuse. La forêt semblait différente la nuit, presque vivante. Les branches des arbres formaient des ombres étranges, et le vent soufflait doucement, murmurant des mots que Lina ne comprenait pas. Mais elle n'avait pas peur. Son cœur battait fort, mais d'excitation. Après ce qui sembla des heures, elle aperçut enfin une lumière argentée entre les arbres. Elle se précipita et découvrit le lac des Étoiles. Il était encore plus beau que dans les légendes. La surface de l'eau scintillait de 1000 éclats, et une étrange musique semblait flotter dans l'air. Lina s'agenouilla près du lac, ferma les yeux et fit un vœu. Elle souhaita que son village, souvent frappé par la sécheresse, ait toujours assez d'eau pour les champs et les animaux. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, une étoile filante traversa le ciel et plongea dans le lac, disparaissant dans un éclat lumineux. Le lendemain, Lina se réveilla chez elle, se demandant si tout cela n'avait été qu'un rêve. Mais lorsqu'elle sortit, elle remarqua que le ruisseau qui traversait le village coulait plus abondamment que jamais. Les champs semblaient plus verts, et l'air était empli de la promesse d'abondance. Lina ne parla jamais de sa nuit au lac des Étoiles, mais elle savait au fond d'elle que le lac avait entendu son vœu. Et chaque fois qu'elle voyait le ruisseau briller sous le soleil, elle souriait, sachant que même une petite fille pouvait accomplir de grandes choses avec un cœur courageux. Et ainsi, le village prospéra, et Lina grandit en gardant son secret, une preuve vivante que les légendes, parfois, contiennent un peu de magie. Les années passèrent, et Lina grandit en devenant une jeune femme respectée et aimée dans le village. Sa curiosité et son courage d'enfance ne l'avaient jamais quittée, et elle s'impliqua activement pour améliorer la vie des habitants. Elle organisait des rassemblements pour discuter des problèmes du village, aider les enfants à apprendre à lire, et trouvait toujours des solutions innovantes aux défis auxquels ils faisaient face. Cependant, Lina sentait que le secret du lac des Étoiles n'était pas qu'un simple souvenir. Chaque nuit de pleine lune, elle avait l'impression que la forêt l'appelait doucement, comme si le lac voulait lui parler à nouveau. Elle ignorait cet appel pendant des années, jusqu'à ce qu'un événement inattendu bouleverse la tranquillité du village. Une sécheresse terrible frappa le village. Le ruisseau qui coulait autrefois abondamment s'assécha presque entièrement, les récoltes commencèrent à dépérir, et les habitants se mirent à perdre espoir. Lina voyait leur détresse et se sentait impuissante, malgré tous ses efforts. C'est alors qu'elle se rappela la nuit magique de son enfance et décida de retourner au lac. Une fois encore, sous la lumière éclatante de la pleine lune, Lina prit sa lanterne et s'enfonça dans la forêt. Cette fois, elle n'était plus une petite fille. Son cœur battait toujours fort, mais c'était une détermination différente qui l'animait. Les arbres, bien qu'immobiles, semblaient la reconnaître, et les murmures du vent prenaient une tonalité familière. Quand elle arriva au bord du lac des Étoiles, il brillait comme auparavant, mais cette fois, il semblait agité, comme s'il était conscient de la gravité de la situation. Lina s'agenouilla à nouveau et murmura un nouveau vœu, que l'eau et la vie reviennent dans le village, et que personne n'ait plus à souffrir de la sécheresse. Le lac répondit, mais d'une manière inattendue. Une voix douce et mélodieuse s'éleva, comme un chant ancien porté par le vent. Lina, toi qui as déjà prouvé ta bonté, tu es désormais la gardienne de ce lien sacré entre la nature et ton village. Ce n'est pas seulement par des vœux que la vie perdure, mais par un équilibre que tu devras protéger. L'eau reviendra, mais veille à ce qu'elle soit utilisée avec respect. Au moment où les mots se dissipèrent, une pluie fine et bienfaisante commença à tomber. Lina leva les yeux vers le ciel et sentit une immense gratitude l'envahir. Quand elle retourna au village, les ruisseaux se remirent à couler, les champs se régénérèrent, et les habitants retrouvèrent leur joie. Dès lors, Lina partagea l'histoire du lac des Étoiles avec les autres, non pour en révéler la magie, mais pour enseigner l'importance de protéger la nature et d'agir avec sagesse. Le village prospéra comme jamais, et Lina devint un symbole de courage et de bienveillance. Quant au lac, il resta une légende, un lieu caché dans la forêt que peu osaient chercher. Mais Lina savait qu'il était là, une étoile dans la terre, prête à illuminer ceux qui, comme elle,
avait un cœur pur et la volonté de faire le bien. Les années passèrent, et Lina devint une vieille femme sage et respectée par tous les habitants du village. Les enfants aimaient s'asseoir autour d'elle pour écouter ses histoires, tandis que les adultes venaient chercher ses conseils. Bien que le lac des étoiles restât un secret bien gardé, sa légende continua d'être racontée, inspirant les villageois à prendre soin de leurs terres et de leurs ressources. Un jour, Lina sentit que le temps était venu pour elle de transmettre ce qu'elle savait. Elle avait passé sa vie à protéger l'équilibre entre le village et la nature, mais elle savait que ce rôle devait perdurer, même après son départ. Elle choisit alors une jeune fille du village, Elia, qui lui rappelait elle-même lorsqu'elle était enfant. Elia était curieuse, courageuse, et avait un profond respect pour tout ce qui l'entourait. Lina invita Elia à la rejoindre au bord du ruisseau, où elle lui révéla une partie du secret du lac. Elle lui expliqua l'importance de l'harmonie entre les hommes et la nature, et l'enseigna sur les signes que la terre envoyait lorsqu'elle était en déséquilibre. Elia écouta attentivement, émerveillée par les paroles de Lina et par la responsabilité qu'elle s'apprêtait à recevoir. Une nuit, sous une pleine lune semblable à celle qui avait guidé Lina des décennies plus tôt, elle emmena Elia dans la forêt. Elles traversèrent ensemble les sentiers sinueux jusqu'au lac des étoiles, qui brillait encore de sa lumière mystérieuse. Cette fois, Lina sentit qu'elle n'était plus une simple visiteuse, mais une messagère du lien sacré qu'elle avait cultivé toute sa vie. Elia, dit Lina en prenant la main de la jeune fille, ce lac est plus qu'un lieu. Il est la mémoire vivante de notre terre, le reflet de ce que nous lui donnons. Je suis venue ici pour la première fois à ton âge, et aujourd'hui, je te passe ce rôle de gardienne. Prends en soin avec tout ton cœur. Alors qu'Elia fit son premier vœu, une lumière douce enveloppa le lac et sembla se répandre autour d'elle. Lina sourit, sachant que la magie du lac avait accepté sa nouvelle gardienne. Peu après, Lina quitta ce monde paisiblement, laissant derrière elle un village florissant et un héritage durable. Elia, fidèle à son rôle, continua d'inspirer les villageois à respecter et protéger leur environnement, tout en gardant le secret du lac. La légende du lac des étoiles devint plus forte encore, non pas comme un simple conte, mais comme une vérité profondément ancrée dans le cœur des habitants. Et chaque fois que la pleine lune illuminait le village, on disait qu'un éclat particulier brillait dans la forêt, comme un rappel que l'équilibre et la magie du monde dépendent des mains et des cœurs qui en prennent soin.